begini ko unlive nih bang first time no nirmahal tini nungguin nai waisa pano sogi ya bat ini kai sogi sinai file baksa kayoi pada bagian nu sumber kana ingo sini madam song bai song joto no tiar kaijak kana bagai paling sini principal madam kai disri tonggo bai song rok kai tong wai kha kintu ba hai pano hang kai kaya ko oil thani kai ding dabo kani kini kam da sogi ya ulang da sai melia hang to bisigar kai mia sedang dogo thang pro ekon ko bailas hai pro lama ko to kana klayo tini mukhai rok tu jak dawoi ang to tuya bai tu jak kani bodla binaron na haisa sinai kona di mo hangka sini ohil hai ngotongo sini dara patho tai bini misla thanda wone hiri tongmane kintu ba thanda ya ekdom satung se pohor ani mukhango se sak jacket khuluk masika hangkai sung abuto gana wono agokha tai bisi charlai liya awalama bai solimang amsaka okhajang gana was phai sok paika tai besok to bisi to salai liya hingke abo tomo bazar paika mo hingke anondo bazar ko mo belai khai toro namnai thok jaga bo ekdom neat and clean tongo jaga rok ekdom poriskar hingke sung nimol thamani buk ramalai naikha tekisa sabus kango 50 meter rogo hingke nirmol thangmani tekaisa lama buk ramalai nai sungai ti pernai jese tipano phadi anondo bazarano phaiba thakbaidi hingke o jaga no sini nirmahal thangmani bupra omo baite bisi saila khub kome 2 kilometer rokno hingke sung mo anondo bazar belai kotor ni bagai parching mainjako tei lama chikoni bagai traffic bo bahut jam lama chikon phano gari la bahut kotor phayo aboni bagai khub kostai khaima thanglayo ta hingke bupra phaisok phaika phadi sungoi tu phelai nai o jaga traffic point system ke sanamjak tongo hingkai omo hingkai jat main lama phaika sung nirmahal ni omo o je lama paiasak obo thangka hingkano nirmahal phaisok painai nadi phaisok paika puila first main entry gate hingke oro entry khainani bagai o jaga pass no danani bagai sung rang nangkha 100 taka hingkai finally sung oro phaisok paika koingo ang nuhur rika kisasa ani live ni first time tini obo hai tei kisaro tangjak nugo ang wansuk tongmani kabai phan mano hnai phaya khia ba kabalia eko nadi jukno ongor laika bus ni sung duita bus haimani bisingo mo kaisa bus ni no ongor lai tolaiko biko ango thepalak sulle hingke sini mo bus ni to ongkorui pai kha hingke te kaisa bus kai sokpeko borok hingke late ngui thangka lama kasaro ko bathak laikana haima tongo sungke tari buthake phema bus hingke sokpai tongpaika buikhe joto ongkorbai kha simi no tongko asukoi tamani himale ang ongkori angui tongraka joto no ongkor tongbai ratun pura lama porser ka ongkornai tang hingke angke ongkorna rok lama kotrok nango haiji ama chikon hingke ongkor mia totrok satrok nango abon bagai lama kotor ni bagai ang saisung alada khe ongkorna bagai nasing tongka angke jotno ongkor baika nadi hingke tabuk sini bus te kaisa nasing lai tongo sung nasini ni chawo garan sopa gan chawo motor driver nasinglai tongmani pore bus phaisok paika ikona joingo sar himi phai tongo bo hingke bus entry ticket kaisa na hoima phaikana belai site amo songjagi bo site mahap ga 7 thani rang bang tickering goi an anas manhon chuba nadi और सुबह में 10 टे नांग हो 10 टे ना पर 10 टे फुल मगत पुरो मक्तला दुकान दok तम थगलाय ना जतन मान थगो जगाव नायदि अबके होटेल
Hingke jotono palbaksa lera laisini seng hingke ohel bai kene ayang maisa ka belai tongo dokan rok tam tong rok nailaio chamung rok tam rok hingke bank side o bank tamo tong hingke oro naidi belai dokan rok tongo tong dokan hingke tangjak hingke oro bebak chamung tongo pani puri oro khai আমরা বসক আমরা এনে বলবো কত 10 টাকা অবহাই সিনি মহারাজ তাঙ্গে তমানি জায়গা রগছে সিনি বরক মাসেপনো দোকান দিনারক চান্স মাইয়া এবা কেবো ফানো নুকিয়া জায়গাবো মাসা বরক ফানো করই যখন বংনি মামান যেখানে যেখানে রং কাথানিং থুন দোকান থুন বংনিকে যেখানে না ব্যবসা চলি